Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged itinagan nga Artemio, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Rose Ann Confieso, listening in Hong Kong from Cordon, Isabela. Daho second bebing sekretaryo dita Arzadon, San Manuel, Pangasinan, from Margie Sekretaryo ti Kuwait. Kadagiti boss mi, ada Sir Rasvan, kan Madam Raluca Estefanesco, ti Kopyo Wish for Beauty, from Rafael Guidote Colombano. Belated happy birthday kaninanang ko ni Mirna Cabang idi December 26 and Merry Christmas from Mary Joy Cabang ti Poblacion West, Nagbukal, Ilocos Sur. Merry Christmas to all from Mandy Corisay. Shout out kadainang siyaning manang Liuning kan Uncle Norio kan amin a relatives ko dita Cagayan kan San Mariano Isabela. Kan belated happy birthday kan ni Mariano Dumpit Jr. idi December 23 from Leomar Dumpit ti Saudi Arabia. Belated happy birthday mat idi December 24 kaninanang ko Leticia Almazan dita San Isidro, Santiago City from Rose and family ti Dublin, Ireland.
Dagiti taga Terrero, Bangar, La Union, da Antonio kan Emilia Madrid di Takaggaw, ni Apong Daddy Makayan, Manang Valentina Madris Naveros di ta Malaysia, Bayaw Remigio Noto di ta New Zealand, kan belated happy birthday kan ni Remilyn Noto from Virginia, Madrid. Belated happy birthday pa'y kan ni Manang Rose Abo iti Barangay Masok, Bayumbong, Nueva Vizcaya, from Erens di Hong Kong. Shout out iti Balalang family di Tamadatag di Bagat Apayao from Julinda Balalang. Ni ading ko Divina Valenzuela di ta Malaysia, kan Maignonet Valenzuela di ta Kuwait from James Michael Valenzuela di Tabuk City, Kalinga. Belated happy birthday kan ni Irene Cabeza, kan Luke Tabayay di ta Qatar from Leticia Versola. Shout out kadagiti taga La Union ng Runa kan ni Geoffrey Velasco. Ni Inang kan tatang ko kan pamilyak from Dexter Dulay. Kadagiti kababaryok di ta Barangay Sugkong, Posorobio, Pangasinan, kan amin aman Nursuro iti Labayog National High School, Season, Pangasinan. Kastamat a shout out kan ni Breaker Stone. Merry Christmas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam nga Artemio. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan nga Artemio. Pasensya ka no jakon inlanad ti address ko. Kinapudno na manang, indakdak kilak ti agdengdengag iti drama nga Iloco. Ta ijay probinsya nagtaudak, dagiti laeng maipatpatangatang a drama ti pagliwliwaan mi, nang runa no adda kami ijay garden. Aklunak nga aging ga iti agdama, amaysa akon nga adipan ti Diyos, kat liwliwak pay laang ti agdengag iti drama, kan may sa dayto YouTube channel yo apagdengdenggak. Nalabit adinak am-amo iti personal manang, ngamsi ka, nakita kan. Sapay lako ma, ta maipaayan mat iti gundaway, ama idrama daytoy inak impatulod, iti email address yo. Mabalin la ko ma, uray agtali na agtalaan a high school art. Ni, sana mabalin Diyak kay tagbalin a repeater, Juliet. Si Kamot, pasig a kinapiloso po ti amom. Ha? Saan akas ti kayat ko asawan? Tauray siya, diyak mat kayat agbalin a repeater. Naggulo ka mata kasarsarita, Juliet. Kung naman di mo kayat tagbalin na repeater, kung naman mata kayat mo tagtali na diti high school. Ay, Oh, sa ita, nagsanay kay tinaunag. Di ka maawatan na talaga. damagak man kan ka art. Kayat mo ka di nga agin nadayutan? Ha? Ay, siyempre, diyak kayat Diyak kayat ti mayadayokan ka, Juliet. Day tangarod kat, kalpasan na, pilosok po nakpay. Anya kami na talaga ti kayat mo nga ibaga. Ilawlawag mo ngamin. Anyat mapaspasamak kan ka art. Adalaman ti rabi ngam di ka pala naturog. Ay, una yan day tapa nagsanay. Apa yan, Artemio? Anyat mapaspasamak kan ka? Nanang, makapagkuleyo akpay ka di? Apa man niya agtorpo sa kita high school? Ha? Kaya't ko amaumuan nung kabailan nakpay pagadalan iti kuleyo, Nanang. Kinapudno na anak ko. Itapay laeng a high school ka laeng, kat pirmin arigat ko amang isaksakad iti panagadal mo. Nanang, Amumot no anya ti kasasaad ta iti biyag art. Naibus ti amin a naipundar tayo idin agsakit day di tatang mo. Iso alading itak nga ibagakan ka anak ko. Amang nudikan kabailan a pagadalan iti kolehyo. Ta itapay laeng,
Marigata na katalagan. Ado pa iti saan ta nabayadan nga nautang tayo. Gapo iti napasamak iti day ditatang mo. Iso alading itak Art. Lading itak anak ko. Apay amalmalday ka, Art. Anyat mapaspasamakan ka. Itala ang maamiris ko, Juliet. Husto tinaibagam kanya kidi na minsan. Agtalinaad tala ko man iti high school. Ha? Apa yan, Art? Anyat tinapasamak? Ang mga nadya ko nagadali ti kolehiyo, Juliet. Anya? Prinangkan ako ni Nanang. Di nakabailan na pagadalan iti kolehiyo. Gapo iti kaadupay lang tinaskin na babayadan me. Gapo iti napasamak idi ka ni Tatang. Art? Iso alading itak, Juliet. Jak matungpal ti karikin ka. Asurutan ka no bilang agadal ka iti syudad. Ngamin, ang mga nuuray diti probinsya. Sa anak lata makapagkolehiyo. Iso alading itak. Panagkunak, dayto yan ti maudi a panagkuyog ta nakimisa diti simbaan tayo. Apagaayat ta papapanan tunggal agkuyog ta iti Domingo, Art. Isa umati ko nak, Juliet. Inton bigat ngamin. Graduation ta ni high school. Kalpasan ti graduation. Aglos kami adagos kan ni Daddy. Juliet, Ngam di kagdanag, Art. Kanayon nga agsuratak. kuha, Juliet. Mga nudyak to makasungbat kadag iti surat mo. Anya? Apay, iti anya agapo. Kaya't kung amin ti makigasang gasat, barong makapagkolehiyo akmat lang. Maawatak day ta, Art. Ngam ti jak maawatan. Apay ako ng mga amangan no di mo masungbatan dagiti surat ko no bilang. Day ta ti kayat ko amalawlawagan. Jack kinabailan nga inlawlawag ka ni Juliet, ti maipapan iti dayjay, ana ibagak kan kwa naman ang Emmy. Iti panagsina ti dalan mi ka ni Juliet, nariknak nga adda pasugnod na kanyak. Ngam ingka gumaak nga inyaw awan dayta, gaputa Jack kayat nga adda pampanunutek, no bilang maipamuspusakon ti panagkolehyo. Napaidam kanyak tigasat kinunkunak pa yan iti bagik manang. Gaputa jakmat la makasapulan iti pamuspusan tapno makapagkolehyo ak. Agingga iti may sa arabii akinasaritanak ni Nanang. Nakasaritak ni Padre Jose, anak ko. Kasta ka din, Nanang. Anyat ko, Nanang, ay. Amangan no kayat mo kano ti tumulong ka dagiti matrabaho iji simbaan. At dasweldom, ngam saan nga iso ti dakkel unay. Ni, kayat ko ka, Nanang. Isupay mo ti maurnong ko no bilang laang. Iso nga rod ako nakankwa na amay sa kadagiti alaan na anak ko. Saan lang amin amay sa, wano dwa ti sapsapulan na.
adu kayo. No kasta nga rod, mapanak nga dagos inton bigat diyan ni Padre Nanang. Inak kasaritan, tapno may saak ka dagiti maala. Ang mga numauna andak pa iti sa bali. Kasayaatan day ta nga aramidem anak ko. Ala anak, mapan ka nga rod inton bigat. Nagagad ti anak mo, Celia. Awan ti makunak kan ni Art. Ken talaga kayat na ti makaadal, Father. Madlaw kong arod da ita. Iti masansa na panagsarita mi gapo iti panagpapaainan diti simbaan. Nadlaw ko ti ragot na nga agurnong. Kat kanayon nga ibaga na nga aramaten na ti maurnong na para iti panagadal na iti kolehiyo. Kayat ko matatulungan ti anak ko, Father. Isu na laang taado pa iti saan mi anabaybayadan ana utang mi, idinagsakit day di asawak. Maawatan ka, Celia. Agamamom, mabalin mo't kat nga agadal iti libre na Artemio. Ha? Agpaiso, Father? Wen, isu na lang, tadyak masigurado, no kayat na ti kurso nga adalan ano bilang laeng. Saan nga minamabalin tagpili? Father, Hanggang padasek akasarita. Kat no bilang yuman nantukan ka, makamu kayon ton nga gina, noan niya ti mapagsaritaan niyo. sige, Father, kasarita yung arod. Kat sapay lako matakayat na ti kurso nga adalan na no bilang laeng. Diyak mailibak ti kinaragsak ko nga agserserbi kada kayo, Diyos ko. Naidumduma ti kinaragsak ko, iti panagpay ko kas worker diti simbaan. Namimpinsan na limag antiriknak, ket napunas dagiti sigod a pakaburburi-burak. Iso akas katukad dagiti aparabura magungunod ko ita. Ikari ikapo. Nakasagana ka mangipay kada kayo ita amin ko. Naanyaman ti plano yo para kanyak. Nakasagana ang agtungpal. Katyak to pulos tumubngar. Tamo katartarabayan dak, Diyos ko. Katamin dagiti parabura mauawat ko. Nang runa ti salun at miti inak. Nakasagana mo tamang ibinglay iti sa bali. Dahil iti kararag ko, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Dahil talpasa ko na nagkararag. Mapana ko ni tayan ni Father Jose, takayat nakano ang makasarita. Sigurado ang napatagtibaga na kanyak. Madlaw ana uneg ti pampanunutom anak ko. Adyat mapaspasamak. Adda ka di parikot. Awan di parikot nanang. Da kayo ti pampanunutag. Ne, apay asyak ti pampanunutom ako nam. Pampanunutag ngamin. No kasano kayo na awanak ton. Ha? Ne, anya ka din day tanga ibagbagam Artemio. Anya nga inton awan kan asasawam anak ko. Ti kayat ko asawan nanang. Inton sumrul ka kun iti seminaryo. Ha? Kinasarita na kami ni Father Jose nanang. Mabalinak ka na pagadalan. Libre amin. Ngam agseminarista ak. Aging kang agbalinak anan anay apadi. Si kaman anak ko. Kayat mo ka diti agserbi iti Diyos.
No siyak ti saludsudan, nanang. Ti pa nagserbi ti Diyos ti karagsakan na maramidak iti biyag ko. Art, anak. Iso ano maikarimlakit di kanyak, akaba ilam tagmay sa nanang. Kidawag kumapalubusan na kasumrag iti seminaryo. Pangasim, nanang. Apaman ang nagsarita kami kani Father Jose, tinakadestino iti simbaan iti lugar mi, jak pulos nagpangadwa nga imanugot iti jaya na kanyak, apagadalan nak, nulakit di takayat ko ti agseminarista manang Emi. Apaman ang nakasaritak ni nanang, kat sinigurado na kanyak nga awan ti rumbeng apagdanagak kenkwana, simre kakon adagos iti seminaryo. Adu ti tubeng, ken sulisog iti panangyasidag ko iti bagik iti Diyos. Sulisog ano saan anatibker ti pamatim, ket nalakakalaeng a maigullo. Ngem babaan iti natibker a pamatik, ken iti tulong kanyak tinamarswa. Kinabaelak alinabanan dagita a sulisog, agingga adimteng ti panawen, nga aldaw laengen ti maururay, ket maordinaan akon akas naan anay apadi. Maragsakan ak, tanatunoy mo ti arapaap mo, Father Artemio. Nanang, mabalin naklata nga awagan iti anak. Saan mo ta maiparit day taket? Tada kayo ti inak. Maragragsakan ak anak ko. Diyak lang amin ninamnama asika akaisu na napanawan kanyak day di amam apakalaglagi pakken kwa na. Agbalin kagaayam nga adipon ti Diyos. Sa anak pa na ordinaan, nanang. Laglagi po niyo dayta. Ngam siguradon dayta. Taur-urayam laengen ti pan nakaordinaham anak ko. Kat pakaragsakak launay. Tadi ti lugar tayo ti pakaordinaak, nanang. Kan napat ganti kanayon nga ikarkararag ko. Nga iti parokya dito lugar tayo ti umuna apagserbiak. Kas naan anay nga adipan ti Diyos. Ado pa'y akadag iti kalugaran tayo ti saan amakaam mo iti dayta anak ko. Sigurado amakla at nantulakit di. Sigurado tayo tananang. Nga mamatiak, nga adon do mo ti maragsakan para kanyak. Uwan gayam, nakasaritak ti kabagyan da Juliet. Simangpot na gayam dito'y Pilipinas, manipod iti panagabrod da nga agama, idi nagturpos iti kolehiyo ni Juliet. Kasta ka di, nanang? Uwan, anak ko. Sigurado ang maklato mat ni Juliet. Apaman ang maamuan na, anak katurpusak mat iti panagadal ko. Maragsakan ak makakitakan ka, Juliet, balasang ko. Kasta akmat, Nana Celia. Ni Art ngay, Nana? Kuha balasang ko. Adda iji simbaan. Nagsapan na pa ni iji simbaan? Di na kayo pa yan yung kuyog. Kuha ngamin, balasang ko. Ang sana bali, Nana Celia? Datayon ti agkuyog ama pa ni simbaan. Naimbaglakit din ta di magasak pa dito balayo.
Mapan kayo matan ni simbaan saan ka di, Nana Celia? Nakasukat kayo matan ni? Uwan balasang ko. Alangarudan, agkuyog tan amapan ijay. Agsipod ta kas talauna yan ti panagayat ti Diyos iti lubo. Juliet, balasang ko. Isumaindag natin kakaisunan. Itay pa'y naagluluwa ka. Tapno sino man Anyat papaspasabakan ka. Ket Nana makadungkod man Celia. itibiyag na agnahan. Balasang ko. Saan arong bangagsangit ka kasta? Madama ti panagsermon ni Father Artemio. Pasensya kayo, Nana. Uwan, di kayo agdanag. Ikagumaak na ipamay sa tagdangag iti sermon na. Diyos, asaan tayo nakikita? Kasaritak tulaan nga inton malpas ni Misa. Ipada tayo at tao. Wano dagiti kakabagyan tayo. Amismon ang makikita tayo. Impagarup ko. No ay ayatan nak, Art. Impagarup ko no kamaalandak nga urayan. Akasi ti panaguray kumutkan ka. Ngam saan gaya? Inayat kamot ka, Juliet. Mamati ak nga amom dayta. Gaputa na rin nam dayta. Saan ka di? No talaga nga inayat nak. Apay nga ron na nagpadi ka. Saan aday ta ti saludsod, Juliet? Ti saludsod. Ket no apay nga itala nga nagkita ta. No kaano amay sa akon anan-anay nga adiban ti Diyos. Saan na rumbang nga sangitam ti kinasyasino kitan, Juliet? Rumbang kit ti amaragsakan ka para kanya. Gaputan na anaya kon nga adiban ti Diyos. Ken kang runaan iti amin. Saan arumbang a question naram tinagbanagak. Ta simple lang ti sungbat dayta. Daytoy ti panggap ti namarswa para kanyak. Ti agbalin nga adipan na. Tababain iti kastoy a kinataok ita. Ado dagiti matultulungak tapno mayas dagdaken kuana. Isa pang asim. Punasa mong dagiti luwam. Kat aklunam asilulukay ti tabarukong mo. Amay sakitan nga adipan ti Diyos. Kat babaen kanya. Ado dagiti umawat to iti namarswa. Gaputa ikagumaak na ikanlawag. Dagiti mayaw awan iti nalintag adana. Nabayag santo nalawlawagan ti panunot ni Juliet manang Emmy. Di na ngamin maaklon at ti pay Diyos tinagbalin akainagaw na kanyak. Ngam babaan matlaangan itinasnaban a panangikarkararag ko. Asapay lakumata maawatan matlaang ni Juliet tinagbalin a desisyon ko. Dimteng tigundaway nga isupay a mismon kat ingkarinan ti serbisyo na iti simbaan. Ado kadagiti kalugaran mi ti mangibagbaga, ada kami atalaga ti naitani para iti tunggal maysa.
Gapo taagpada tinagbalin agasat mi. Ti agserbi iti namarswa. Siya kaspadi amang iwanwan kadagiti maiyaw-awan. Kan ni Juliet, amay samot itan, anaan-anay amadre. Mamati akmanang ati panaggayem mi ka ni Juliet, kat awan ti pagpatinggaan na. Gapo taagpada kami anaragsak nga agserserbi iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak, apatseg ang makaipaay iti inspirasyon kadagiti naayat adumdumneg. To'y pagayam mo, Artemio. Pagayam nga Artemio, wenno Father Artemio konakmanlaangan, nagmayat daytoy apakasaritaam. Aklunag a medyo sumsumgarak amang bangted ita iti komentok. Gaputadamo agundaway ko nga agkomento iti pakasaritaan ti may sa itan nga adipen ti Diyos. Ngamkas iti nagbalin araman ti pakasaritaam, napnuan inspirasyon, kat mamatiak nga agbalin daytoy apagulidanan kadagiti naayat adumdumngeg. Alakastan, Father Artemio, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan